fa'omasi, lö hadöi sa'ae ba gotaluada. Ya, ya'ita sauri si no mate. Tapi perlu tapahami bahwa ternyata si mate andre ira Bapak Ibu, iŵa'ö ba daroma li Lowalangi andre ha si mörö. Ya, si mörö. Ya, hanya bedania zauri, na mörö zauri dengan mörö zi mate andre, iŵa'ö taroma li Lowalangi na mörö zauri, yaŵa ba dete gulidanö. Tapi na mörö zi mate, tou barö danö mörö ia. Ya, cuma itu aja bedanya. Ya'ita yaŵa, ba ya'ira mörö tou barö danö. Hal yang kedua, bahwa andrö ae laŵa'ö same'e kata-kata penghiburan, böi mibusi-busi dödömi. Ya,